ริกริยานามาสกาทวายบังคมในยมประกาศนาโจเมียนดอลประดอมเมียนประเพียประอังเกียประอารหันดับประสาញាយយធัวទាំងពួងដោយប្របីចំពោះព្រះអង្គអត់មានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយលើយើងចូលមេរៀនតែម្ដងជាតបច្ច័យជារាមរណងប៉ុន្តែពិសាបដាមុនយើងអត់តន់បចប់អានេះអត់តន់បចប់អានេះនិយាយពីបដិសន្ធិជាតិ3នឹងបើបដិសន្ធិនៅក្នុងបញ្ចវោការភពហៅថាបដិសន្ធិជាតិនេះបដិសន្ធបញ្ចវោការជាតិនេះចឹងគណៈពេលបដិសន្ធិត្រូវប្រកបដោយខណ្ឌ5តែម្ដងគឺរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណនឹងហើយបើយើងច្បាស់ហាតំណឹងដកអាទិដ្ឋៈដែលយល់ថាមានពលឹងចេញទៅតែឯងបានហើយតែបើនៅតែយល់ថាមានពលឹងចេញទៅតែឯងរូបហ្នឹងវាបាត់បង់ហើយពលឹងចេញទៅកើតទៀតនោះនឹងមានថាអត់យល់អាតំណឹងឯងទាំងគណៈបដិសន្ធិទាំងគណៈតាំងនៅទាំងគណៈចុតិគឺរលត់ព្រមគ្នាកើតព្រមគ្នាខណ្ឌ5ហ្នឹងនេះខណ្ឌ5នេះមានរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណដល់ចតវោការជាតិចតវោការជាតិគឺជាតិកើតឡើងនៅក្នុងចតវោការភូមិខ្មែរច្រើននិយាយចតវោការភូមិមានន័យថាភូមិដែលមានខណ្ឌ4ខណ្ឌ4ហ្នឹងគឺសំដៅទៅដល់កំណើតរបស់អរូបព្រំ4មានអាកាសានញ្ញចាយតនៈអានឹងយើងនឹកសម័យម្ដងហ្នឹងគឺជាភពជាទីបដិសន្ធិរបស់អ្នកបានសមាបត្តិ8ចូលចាក់គ្រូអមចតុវោការជាតិហ្នឹងដូចគ្នាជាមួយចតុវោការភូមិអញ្ចឹងបាទចតុវោការភូមិសំដៅដល់កន្លែងជាទីនៅដល់ចតុវោការជាតិនិយាយពីអ្នកដែលបដិសន្ធិកន្លែងហ្នឹងគឺប្រកបដោយខណ្ឌ4ហ្នឹងឯងហ្នឹងហើយកាលណានិយាយពីចតុវោការភពគឺថាភពហ្នឹងតាំងពីកើតដល់ស្លាប់ហ្នឹងមានខន្ធ4ដែរអត់មានរូបឯកន្លែងហ្នឹងហ្នឹងប៉ុន្តែដល់និយាយទៅចតុវោការជាតិហ្នឹងគឺសំដៅទៅដល់តែគណៈបដិសន្ធិដែរហ្នឹងហើយតាំងនៅដោយអំណាចឈានអត់មានបាយញ៉ាំឯហ្នឹងហើយក៏មិនចេះឃ្លានដែរបញ្ចវោការជាតិអានឹងដូចយើងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងហៅថាបញ្ចវោការភូមិនៅភូមិមនុស្សភូមិទេវតាប្រេតនរកអីហ្នឹងណាហៅថាចតុវោការភូមិប៉ុន្តែដោយសារភូមិហ្នឹងក្នុងគណៈរស់នៅតាំងពីកើតមករហូតហ្នឹងវាមានខណ្ឌ5អានឹងហៅថាចតុវោការភូមិប៉ុន្តែដល់បញ្ចអឺសំទោសមិនមែនចតុបញ្ចវោការភូមិដល់បញ្ចវោការជាតិគឺសំដៅទៅគណៈបដិសន្ធិដែរគឺគណៈបដិសន្ធិនឹងអត់មានពលឹងចូលមកមុនហើយបានយូរយូររូបបានមកតាមក្រោយមិនមែនទេព្រឹបដំបូងនឹងមានរូបមានវិញ្ញាណតែម្ដងនឹងមកកプレイបើខណៈរូបដំបូងវាតូចឆ្មាល្អិតចឹងជាទីអាស្រ័យរបស់ចិត្តនឹងហើយហើយក៏វាមានអត់មានចូលទៅតាមណាទេបដិសន្ធិនឹងបានជាចិត្តក្រៅទ្វារភពអានេះដូចយើងឡាយវីដេអូអញ្ចឹងនៅពេលដែលគេបើកមើលនៅអាលំងនៅអាមេរិកនៅអីសូថារត់នៅរូបរត់ទៅតាមណារូបដែលស្មានយាយនេះគឺវាចេញពីទូរស័ព្ទហ្នឹងតែម្ដងដោយសារចរន្តហ្នឹងហើយដោយសារចរន្តវាអត់មានរត់ចូលទៅតាមណានេះអាផ្ញើមេសសេកថាអូចម្រើនពរស័ព្ទទៅលត់តឹងនៅក្នុងទូរស័ព្ទគេនៅបារាំងនៅអាមេរិកសូថាតែអសររត់ចេញពីទូរស័ព្ទស្មានទៅអត់ទេចឹងអសនេះនៅតែនេះនោះនៅនោះប៉ុន្តែមានអានេះជាបច្ច័យឃើញទេអញ្ចឹងបើយើងរស់អសនរត់ទៅតាមណាឃើញអានេះរស់ពលឹងរត់ទៅតាមណាឃើញប៉ុន្តែមិនអត់ហេតុវាកើតទេវាមានហេតុ
đời xa miên chở ròn đời xa miên bỏ bòn chẳng á nâng à nâng à cam chỉ bạch chạy chẳng đôi mà chụp bạch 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 đôi cam để dân sàng chẳng đôi sân ấy biết thật sân ấy khả năng tha sân ấy bạn miên tâu ná anh nó vừa thọt sổ nơi nọ nâng à vừa sổ nơi nọ anh ấy vừa ăn miên tâu ấy vừa sổ nơi nọ vừa chinh phấp mà vừa khăn màu vậy xong lên nhé, trên cái nông tu sạm màu với nhé, anh mới chôl thôi đấy anh mới chôl cứ trên màu vịt chân và đại sân thị phấp nó không tê mà đai nó vì anh mới chôl từ tam nà đây còn bàn tay được xa miền cam chia bách chạy nâng à hãy đọc tạo ế cạ bô ca rồi chết cứ xùm đau từ đó ca và đại sân thị nó không ế cạ bô ca rồi phụp nâng xùm đau từ đó bố á xa nhé sạch ta prum prum mà bập hệt chứ rù bập prum và đại sân thị tài ru với anh mới chật đây được cô chơi chẳng bất tha bất đệ sanh thị chô chô pram rồi cặp chẳng tử bất tha bất đệ sanh thị đế đế pram rồi cặp đang đối đục chậm lại chẳng anh bên chật đấy mà nước nâng cao nơi chi mà nước thôn tròn đang chật được tha vì sao tập bốn vì sao tha đế lúa bát khoa ở tập nhẹ lắm cả rừng đế lúa bát khoa chẳng bảo ọt chật là ọ đấy chẳng chậm ra anh chiến nó bằng ao tơ rồi à cả ọt chật này nên mang tập bất đệ sanh thị nồng đã rụp vào prom buồn ấy mà nước nâng nơi này nâng rụp đời tha miền rụp miền rộp miền cả biệt biển cứu thân nạn trả cho đời xa ta miền ả rụp nâng đời chân bà cùng miền rụp ọt miền ấy chư chân chụp bẹ mùi chật vì nâng mến đầm nào từ rô phót tốc ấy nè vì còn là bần thoi sự đầy tốc không vọt đạn bần thoi ọt rụp ọt rộp ọt chất ọt khoản là bần năng ấy còn bần tay đó ọm nạch với màu bình này màu bình đã khăn này, rupa khăn, tờ rupa khăn này, nè tờ rupa khăn này, nè, nếp pan dịch khăn cột tầng ó, đọ niệm mà khăn bốn ấy sùng đạo tờ, tờ niệm mà đọ rupa chỉnh, nè, chăng à tì mũi mà gặp lễ, tiền rupa, tiền niệm mà khăn, ai đọ tì pí, ọt miên rupa, ai tì bấy miên tờ rupa ọt chặt bình nhiên, nè ngay. Bạn nâng cho thật tiết khăn pram nít mà bây giờ là anh càng xa và đã muốn là dân bật chọc chiệt tịch lại nè so riêng nghe nhai tịch bạ mờ ọt tròn bật lấy về bên bên chẳng biểu bên tam bật lấy tạ phở về bạ thầm má phị nập bọt tệ lạ khăn à chúng mà ông địa xây kho bà đây này chụp cái sân lệ khăn na bàn tờ à bà tọt thà na cái thà mai copy bì cái lạnh xây máu bị chuột đời chờ bằng lực làng mình chúng ca phá sao phá sại giống này đời xa ưu tiên hoa thập bị chiệt chiệt ní vì ai chỉ ở thầy lưng đã thầy lưng chẳng đó là bị trong chỉ vì xây dựng bảo vệ ní còn đã chỉ ở thầy lưng đó tôi chỉ lẽ khả nà feminine gender ông lễ phết sầy nè ngài hay đọc hạt sạ nâng chặt cho nó không bông lưng phết bảo chúng lệ khẩn nạn ní thật đại sở ảo lệ khẩn nào phá sao chẳng á anh không biết lệ khẩn nạn phía xa mà chúng dừng về anh ta không biết bằng bởi chết thức ọt cho ngon lệ chẳng bằng nhận nhóm quật chúng ta an thô an ấy mà sơ xê chúng ta mà tay ngập nát mà đã tam bị phọt xe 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 có thay mà ôi khá lại khó vào đôi có thọc chết tập viết ụ ba sẽ cả đợt mà sẽ ta ụ ba sẽ cá có thèm sẽ ôi mùi nâng à ta biết này khó khăn nế ụ ba sẽ có ụ ba sẽ cá ụ ba sẽ cả mình bay nó khó khăn nế ngọt nâng à ụ ba sẽ có mình nên thay ba sọ mà nẹ nâng xung đau đó bro ụ ba sẽ cá ba sẽ cả sợi mà nẹ rước chân khăn nế nâng ta tam vào dục à, đỏ ba sạ cá mình đây thà rùm từng pi châu khnề ba sọ phong ba sạ cá phong bị châu khnề hà thảo ba sạ cá
đọc viên bị phạm sinh tiếp bị ba sạ căng ô ba sạ ca dạ ô ba sạ ca hệ mà sạ thực mà sạ plu tiệt ba sạ căng là nâng đôi tha về đa tu chỉ vô tật cầm chỉ cầm một bọt hay chẳng tàu chẳng mình nè riệp sạ phâu riệp ấy nâng tạo ắt chế lấy lực bị phải lấy vô mà sẽ vô và đòi là tát thạ phải vế nó phục và là chỉ tu tứ nó bề bài chỉ khăm ai máu vô nó tự chỉ bồ cái bịa phải vế phải vô phải vang phải vẽ sạ phải vế dạy sau này này khó khăn nhất bạn nông này nắng bạn là bây giờ này muối độ bo muối nong muối nâu giống như thế thay bịa chẳng là phải vế nó nông phục và phải vô về đạo tu chỉ bậc thiền mình và phải vang can phục chân ta nợ phục chân ta phải vẽ sạn này phục chân ta tát thạ phệ vế bạ tham á phị nợ bọt tệ lệ khả ná miền ca cạt lang chỉ kia đồng bông nông phục nông nó chỉ lệ khả ná chân lệ khả ná sầm có rồi bỏ chết cứ sầm đáo tật đó ca cạt lang chỉ kia đồng bông nó không phục mùi nè tự dưng chân phải đại san thị mà đó mà chuyện mùi nghe ta bông phớt nó không chiết mùi nè nó không phục mùi nó hạt thật chiết nè chiết tệ hay nó có đại san thị nó ai bao chỉ nuốt không bàn chẳng á nè chiết hay đừng có đại san thị ai bao chỉ nuốt không bàn cho mình cái lại nó phải biết thành nếp bát tệ cả làng nếp bát tệ nó có phải là cá chiết nó có phải thả cá và bạ tham ái tập bồn ạ phổ vế không phúc tật thạ nô tật thạ nó nô bên đây thầm bên nô tầm muối cứ thà chuyện nana để cao nô again and again nông này chẳng bạ tham ái nó bạ thầm nên hay bạ tham mẹ áp hị nó bật tệ áp hị nó cay lên và nó phải tập bỏng ọ kia nó bông bỏng phật ấy chẳng chẳng lẽ cái này là bỏ chết sầm đau từ đó cả lần kia đồng bông cả lần này ấy cả lần này khăn đó và thay một chiếc bàn thì tất cả cả lần này khăn kia đồng bông bỏng ọ nó không phục nụ rứa con nó không phục ní mũi ní mùi thế mà ban chỉ vô và lấy máu nó đời xa chuyên cá vô tập khăm ai máu khai bị ọt ban là này đau bia mỏ đập bê bị vô lúc mơ và lấy phong mai vô cho bà để prai tập và lấy chia sầm rai máu nó chuyên cá bị chô lọt đòn ăn tận này đau mề thì pin này dìa tận nè rạ xá miên ca bọc quần ao nơi khăn pram nó chỉ cạch nè ngài đôi nấm vô khăn pram nó mà bọc quần ao chẳng cả nó đôi chứ nè miên lệ cả nè bọc quần ao nơi khăn pram nó à tây tạ phe vật tàu à tây tạ dương nắng nè phe tây tạ phe vật tàu nè phe vật tàu nó mà bị phe về nè phe về nè bạn nào biết đó là chỉ chặt thay vì phật đó chạy tập thay vì phật đó tôi chụp phe vẹt tàu phải làm pì mình làm pì nâng làm pì phục mồn này tây tạ phe vẹt tàu mình là tây tạ phổ vế bà tây tạ phổ vế phải là không phục mồn nhé đó tây tạ phe vẹt tàu làm pì phục mồn kinh này không nhé nâng tây tạ phe vẹt tàu ít thẹt một chân nẹt bắt cho bắt thà ná vía vì vậy nên cứ mà nâng ó mà giang tiệt tục hạ vị chất tật ta dạ nà vị chất tật ta dạ và chốc và tha nà nà vị chất hay to nấy sọt cọt lửa to này vị chất tật ta nà tật ta dạ
បច្ចុប្បដ្ឋានាមានការកើតឡើងក្នុងភពនេះបន្តអំពីភពមុនអញ្ចឹងលក្ខណៈរបស់ជាតិហ្នឹងគឺមានបន្តនៅក្នុងជាតិនេះតពីណាតពីភពមុនមកព្រោះបើមុនវាដាច់ស្លាប់ពីភពមុននោះវាដាច់ហើយអញ្ចឹងវាត្រូវបន្តហ្នឹងឬមានសភាពពេញទៅដោយទុក្ខជាអាការៈសេខុសទៀតហ្នឹងអាការខ្វះស្អាជាអាការៈប្រកតការៈក្នុងវចនានុក្រមអត់ចុច2ក្នុងនឹងត្រូវហើយអញ្ចឹងថ្មកែប្រញាប់មិញហ្នឹងប្រហែលជាខុសដោយសារកែពីត្រូវទៅខុសហ្នឹងហើយថ្មកែម្ដងទាំងពីរព្រោះធ្វើឲ្យដាក់ក្នុងស្លាយផងនៅក្នុង Word print ឲ្យញាតញោមផងជាងកែតែនោះអត់បានកែនេះគឺកែនឹងបន្តពេកមិញប៉ុន្តែអាងថាពេលបរៀននេះមើលម្ដងមួយម្ដងមួយកែតាមនឹងតែហ្មងតើហ្នឹងអញ្ចឹងអាការៈប្រកបរបស់ជាតិគឺវាបន្តអំពីភពមុនឬក៏សភាពរបស់វានឹងគឺពេញទៅដោយសេចក្តីទុក្ខចង់និយាយថាការកើតឡើងនៃបញ្ញខណ្ឌគឺការកើតឡើងនៃទុក្ខនឹងតែម្ដងខ្វល់តាំងពីកើតមកមែនទេឥឡូវឈប់ខ្វល់នៅមួយថ្ងៃខ្វល់ប្រហែលដងណាហ្នឹងទី4ឧបចេតនាមរូបបតតឋានាមានការសន្សំនាមរូបជាហេតុចិត្តរបស់វាហ្នឹងគឺដោយសារការកើតរលត់បតតគ្នានឹងឯងវានាំឲ្យកើតកម្មហើយក៏វាបង្កើតជាតិនឹងឯងសន្សំក្នុងទីនេះមានន័យថាវាកើតបន្តគ្នាមើលទៅហាក់ដូចជាសន្សំអញ្ចឹងហ្នឹងប៉ិនវាគ្មានសំទុកឯណាវាទេគ្រាន់តែពាក្យទេអូខេឥឡូវទៅទៀតអត់ឃើញឆ្ងល់អីផងមានន័យថាចេះហើយឥឡូវយើងចូលមកដល់វគ្គទី11វគ្គចុងក្រោយនេះពីស្មាថាមិញហ្នឹងតែស្លាប់ដល់កន្លែងជាប់មួយរឿងមកណាជាតបច្ចយាជរាមរណងជរានិងមរណៈកើតមានព្រោះបច្ច័យគឺជាតិឃើញទេជរាមរណៈនឹងមកពីណាថាមកពីជាតិហ្នឹងហើយយើងប្រាថ្នាមិនចង់ឲ្យស្លាប់ក៏ប៉ុន្តែប្រាថ្នាឲ្យកើតឃើញវាប្រច្រាស់ឲ្យតែទៅធ្វើបុណ្យនឹងកើតជាតិណាណាអាយើងមានន័យថាងប់ជាតិណាណាវាស្មើគ្នាហ្នឹងតែកើតស្លាប់ហ្នឹងហើយចង់ឲ្យកើតប៉ុន្តែអត់ចង់ឲ្យស្លាប់ចង់ឲ្យជួបតែមិនចង់បែកហ្នឹងហើយប្រមូលអាហេតុវាមកអានេះដូចផឹកថ្នាំពុលមិនចង់ឲ្យពុលអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយដូចភរិយាអញ្ចឹងប្រាថ្នាសូមមកជួបតាតាមែនទេសាលមិញហ្នឹងហើយអីទេវាល្អសម្រាប់ឥឡូវហ្នឹងហ្នឹងជរានិងមរណៈកើតមានព្រោះបច្ច័យគឺជាតិស្អីទៅជរាហ្នឹងយើងដឹងតែចាស់ណាដែលជាផលរបស់ជាតិសម្ដៅយកការចាស់របស់វិបាកនាមខណ្ឌនិងកម្មជ្ជរូបជរាក្នុងទីនេះមិនសម្ដៅទៅដល់ជរាដុំថ្មជរាដើមឈើជរាឡានទេសម្ដៅតែទៅលើវត្ថុមានវិញ្ញាណនិងរូបដែលកើតពីកម្មដូចជាភ្នែកតិចច្មោះដាតកាយហតយវត្ថុជីវិតិន្ទ្រីអីទាំងអស់ដែលជាផលរបស់កម្មហៅថាកម្មជ្ជរូបយល់ពាក្យកម្មជ្ជរូបឯងកម្មជ្ជរូបរូបដែលកើតពីកម្មនឹងរូបកើតពីកម្មដល់រៀនរូបបានដឹងច្បាស់ប៉ុន្តែនិយាយច្រើនពេកខ្លះអត់យល់ប៉ុន្តែកាលណាសម្គាល់ខ្លះទៅថារូបកើតពីកម្មវិទ្យាសាស្ត្រប្រកាសអត់បានទេនឹងអត់បានទេដូចជីវិតតួជីវិតទៅរូបកើតពីកម្មទៅស្លាប់ហើយចា
thuộc ban ta robot này thuộc ban ta cái lưu yon này tại mền chia sát mền bị nhiên to tiệt đi nhé. Vì bạn niệm mà khan nó cứ sầm đau từ đó niệm mà khan đại chỉ tu vị bạn cứ lâu cái giờ vị bạn cái chợt sam sập pí hay nó chỉ tới sắc sam bây giờ tầng ở sam sập pí cứ a hay tất cả vị bạn bầm bấy mà hai vị bạn a hay tất cả vị bạn đọc pram a hay tất cả vị bạn bầm bấy mà hai cái tạo vị bạn buồn anh đang đầu hàng một nó dừng dừng mi anh nè ông thô biết đôi mà tên này này upatte phổ vẹn nó upatte phổ vẹn nó ấy cứ chiết nó ngay và nó tha nè vì bạn em mà khán cửa này ảnh ông thô lúc cái giờ bị bạn cái chất sam sập tí hay nắng nâng nâng anh nâng ai cam mà chụp phải nâng chẳng mà thà đôi mà thà nâng ta che chất che từ sắc rub ó trên cả là nam máu có đằng này vận tâm toàn ban che hà từng ó nâng vậy tới hiện ngon mà chứ này mày này nâu hiện ngon đấy nâng chẳng bàn tham gia riêng hay tục nâng á hay đầm ở đầm riêng ban chặt chia từ sắc rùa ấy bị chỗ này tới một ba cả nâng vĩnh thu mà nè à lớn nên mà đăng thật tăng phần ô sân đầu chỉ là ô sân đầu vừa mai vì muốn thọ sẽ đáp tăng được cái này tăng ở từ chỗ phổ vang chỗ sấy mà tăng phổ không đang sấy và lớn vậy anh vậy đó. Nâng à lơ vị bạn nên mà khán hay nâng cam mạch chủ nâng à kháng cáo cơ vị cha đấy có phần tay viêm mến chì phò là bỏ chiệt này chiệt cứ ca cao này chiệt cứ ca cao thầm đạo đó bà đại sàn thị đó bà đại sàn thị nâng về nằm nâu mà ấy nằm nâu là vị bạ nằm màu nâu ca sói sọc sói tục ấy sọc khộp nâng hãy đọc về à đông thơ mô đàm chớ về mến cao bị chiệt này nè miền cao bị cam nè, cái cao bị tọt nằng bầm rầy mồ thầm chiết thầm đàn, chẳng, à khăn cái áo cả hai thay chìa ria đây, có phần tay sầm đa tha chìa ria đây chìa phò rồi bỏ chiết nòng tì nè, nòng tì nè để dừng cái bông riết nè, tí tí dừng vậy vì chìa ria sẽ là, chìa ria tu sắp có với chìa ria đây, tay mình đâu không chia tập ba chìa ria mà là nàng này. Vì ở thao thầm mô rần nạ rồi có chia tập bạch chia chia mà rần nàng thì bảo vì nâu không nâng đáy với tôi tu sắp tôi bật bật thô đâm bây chinh chạ tục đáy nâng ấy dỡ lấy chẳng nâng ấy chia rìa đầy dân cầm phương này dễ cứ chia rìa đầy chia tô chia rìa đầy chia phô này chết sần xóm mốc rùa cầm tò màu đó là ní thầm ấy có bê tập bản năng chạc có bê tập bản năng đốt phương có bê tập bản năng đầy chết bất cái chạy biết nên miền bài thề anh ấy chẳng tục hàng anh ta thao mà đà này mình đâu không tục có sạch chạy thế nè anh ấy ở đâu nó không sạch chạy thua đấy nè chỉ rub cà pi ủ tẩu hay bị chia tục cái lẽ cả nạn tại bây giờ chỉ tục cái lẽ cả nạn mờ rồi nè xây kề xây đây slap đây chỉ phò bỏ chiết dương ai như dây sấy slap khăn khéo ban có phần tay dương của phong này dây chia tập ba chữ giá chữ riêng má rần nàng hai mươi rần nặng cứ sấy slap đại chụp hoa bọt chiết nắng sầm đau đó à cà rá đau cùng phong rồi lót này lâu cái dạ bị bạc này mà khăn nâng cam mắt chưa đủ nàng anh nâng tới đau nàng phần tay dương chạy thật cần nặng na chỉ mà rần nặng cần nặng na chia chữ riêng hay ông thô sấy kể nè ông thô rồi bọt chữ riêng nâng mà rần nặng không tin ý đôi khi nè tôi nâng ông thô rồi bỏ chiết đài chân ông thô rồi bỏ chiết chiết ấy anh nâng còn nâng đài khẩn thà chiết nâng việc cao tập bốn chỉ riêng mà rồi nãy nó to mà tiết hay phải biết đối tế khi nè thì nhớ
យល់ទៅទៀតខ្ញុំអោយភ្លេចណាចរិយាយើងដឹងតែចាស់ប៉ុន្តែជោគចែកទៅមាន9មានវយោវុតធិចរិយានេះឃ្លានេះខុសសន្តតិចរិយាខនិកចរិយាបាកដចរិយាបដិច្ឆនចរិយាអវិជ្ជចរិយាសវិជ្ជចរិយាបរមត្ថចរិយាបញ្ញត្តិចរិយាតោះមួយមួយនេះបញ្យលនៅនេះហ្នឹងអានោះខាងសំដែងអង្គទៅមិញវយោនឹងវុតធិចរិយាវយោហ្នឹងគឺវ័យហ្នឹងប៉ុន្តែបល័យឃើញទេវ័យហ្នឹងឯងហ្នឹងឯងវ័យវ័យហ្នឹងបល័យតើវយៈហ្នឹងវយោវយ៉ាងវយេវយោអានោះវេយោស្រអាហ្នឹងបានខ្ចលវោនឹងយោតទេវ័យវយោវតធិចរិយបានដល់ភាពចរិយដែលកើតឡើងតាមលំដាប់លំដោយមានអាការៈប្រកបដូចជាធ្មេញបាក់សក់ស្កូវស្បែកជ្រួញខ្នងកោងជាដើមវយោតធិចរិយបកឲ្យងាយស្ដាប់ថាវ័យចាស់ណាវ័យចាស់ហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយសន្តតិចរិយសន្តតិប្រែថាតំណតំណដែលបន្តតតតតភាពចាស់នៃនាមរូបដែលកើតឡើងជាប់បន្តគ្នារឿយរឿយមិនដាច់ខ្សែរហូតដល់ស្លាប់អញ្ចឹងអាចរិយកន្លែងហ្នឹងសំដៅទៅដល់ការកើតឡើងនៃរូបពធនាមធម៌ដែលវាកើតហើយកើតទៀតកើតហើយឲ្យលត់កើតហើយលត់កើតហើយលត់ហ្នឹងណាតំណហ្នឹងណាហ្នឹងហ្នឹងហ្នឹងហើយពីក្មេងទៅចាស់អញ្ចឹងទៅឥឡូវប៉ុន្តែមានអាការៈប្រកបឲ្យយើងឃើញក៏ប៉ុន្តែសន្តតិនេះយើងមើលមិនឃើញទេព្រឹបព្រឹបព្រឹបព្រឹបព្រឹបព្រឹបស៊ីក្រឹបក្រឹបក្រឹបយើងអត់ដឹងហ្នឹងហើយចរិយាហ្នឹងយើងឃើញខាងអង្គុយរៀនកន្លះម៉ោងមួយម៉ោងនេះមិននឹងស៊ីអស់អស់ម៉ានទេប៉ុន្តែយើងមើលគ្នាទៅដូចនៅដដែលដដែលហ្នឹងខនិកចរិយបានដល់ថិតិខណៈរបស់រូបដែលប្រកាសឡើងបន្តគ្នាដោយអាការៈដែលកើតឡើងតាំងនៅរលត់ទៅជាខណៈតូចតូចអានឹងចែកជាខណៈតូចតូចញ៉ែដែលលើខណៈចិត្តធំនិងខណៈចិត្តតូចតំណារូបដែលវាកើតឡើងក៏ស្រៀងគ្នានឹងដែរដូចមេរៀនមិញយើងនិយាយថាម៉េចនិយាយថាខណិកៈហ្នឹងគឺនេះខណៈចិត្តតូចតាំងនៅរលត់ទៅដែលជាខណៈតូចនៅក្នុងចិត្តមួយដួងនេះតែទាំងមូលនេះហៅថាដូចជាចិត្តមួយដួងឬក៏រូបមួយអញ្ចឹងណាថារូបចាស់បើនិយាយពីរូបគេនិយាយពីសន្តតិចរតាអនិច្ចតាក្នុងមួយហ្នឹងអាតំណៈដែលវាកើតភពដំបូងហ្នឹងហៅថាសន្តតិវាកើតបន្តហើយដល់ពេលអាតាំងនៅនេះអាលក្ខណៈតាំងនៅវាមុនរលត់ទៅវិញនេះហៅថាចរតាចរិយាហ្នឹងនៅតែហ្នឹងចរតាហ្នឹងចរិយាហ្នឹងហើយដល់អនិច្ចតានេះអាលត់ណាអាលត់ហ្នឹងស្លាប់ហើយនោះចូលមរណៈណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវានិយាយពីកើតចាស់ស្លាប់គឺនៅក្នុងគ្រប់ខណៈចិត្តខណៈរូបទាំងអស់ខណៈកើតគឺជាតិថាអញ្ចឹងចុះប៉ុន្តែជាតិយើងសម្ដៅតែមុនណាប៉ុន្តែរូបហៅថាសន្តតិកើតបន្តកើតបន្តពីអាជាតិនោះណាអឺ
hay đó hay tới không rụp mùi nắng vì chết ta chập đám trùa mà hay chết ta trùa mà đó lốt phân nắng mở nạ nê chết ta bởi vì bị chết nê mà rụp bình cái này hay ta ốp bà tệ à thông chất mà đuông ưu tiên hay ta lộp hẹp mùi là chất mà đuông cao mà prip chẳng á ăn trong mùi ní hay ta chất mùi đuông vẫn là không chất mà đuông nắng cái này dừng dây thầm mà cả nạ thông chẳng hay ta cả nạ chất thông bạn bộ bay chạy bay về liền để chặt cả năng lượng tàu vĩnh chỉ bay hạ thà cả nạ chặt tội mui pi bay à mui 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 năng hạ thà à nụ cả nạ rất có cả nạ chặt tội cứ cả nạ cao ớt mà cả nạ tăng nơi mà cả nạ lượng tàu vĩnh mà cả nạ chứ bây giờ ta à cả nạ chặt thông bên đây thà mấy cả nạ chặt thông bên đây thà vậy sờ rộp mùi đuôi về cá ở lót cá ở lót mà đuôi chẳng tay mà đó bằng dây pi ảnh nụ khả nạ rồi có khả nạ chặt tối cứ nó không một đúng vị trái chịu bày nè khả nạ cát khả nạ tăng nới khả nạ bài thề nè ngay chẳng chấp pi khả nạ tăng nâng đi tới chỉ chỉ riêng nâng ai giờ lấy chỉ riêng mình nhá khả nạ cả chỉ riêng mình nhá nè nâng ai vô khắc khắc đó đăng thầy vô làm sao này nâng ai ok nâng ai nâng ai bây giờ là tận nắng bàn vô bịa mũi để bỏ ông ta tha ấy chẳng bàn tha sốt thua mình bỏ qua ta chạy thua vợ tham ăn sốt để dạ tha toàn đến đúng không nương ngài nè bây giờ dạ tha toàn đến nương thì dạ tha toàn đến là cô pa lau kêu vu pa trên từ cô chả răng nương á chạy tăng đầu nền tâm đăng say là kia ngài này hay xua khnì à cô nó bị mốc à cô nó bị cào chả xua khnì à do à tua sơn nạ bao dương vô tàu kết á đăng say thế ai na nẹt kia ngả na cô à na nó bị mốc à na nó bị cối nè cần việc cô kiêng cô ở từ canh tí cô trò đòi đầm bón rồi đầm bọt ấy ban mặt cái thao lúc bị vô cho ba ca chiên từ môi chìm hiền này cô nữa cứ ca cạn làng hay là lột tàu bình ca cạn làng hay là lột tàu bình nấy rùa bờ thôn này mà thôn này ai mà crack lột cạn lột cạn lột cạn lột bờ tóc này nè chúng ta chỉ ca bỏ chìm hiền từ nên quan tài còn là vô cố nó vô máu bìp tập phần năng hay đo là cái loại ti cứu chó cái loại miền tật miền sáu cứ cái loại ngọp là ngày trồng khỏi hay lúc bị chết tiếp tham mình ác bỏ khỏi bàn tay mấy cố năng scom scan cầm lang thom thói hay nấu bị cái đói miền nẹt căn phần nuông mua bị khỏi hay bị mốc miền tật sáu chăng ti mùi cầm lang thom thói mình ai bỏ khỏi bàn bỏ cái trâu bẩn đường tí pi về khliên sạp về tàu từ mục trong một chuyện thà trượt lơ trượt nâng bên đây thà việt trâu tại đào từ nâng giang nam mới chỉ vượt giờ nâng trâu tại đào từ hòa lại sạp nâng hay cái nạn đào từ nâng ngay cứ chơi chơi rìa crack từ nâng giờ lẽ nô hay hay nâu nâng ấy giờ nâng phong từ ấy phong từ nâng từ ấy tí buôn pa cả đạ chơi rìa pa cả đạ nâng dân dây tha pra cọt nó và lấy hà pa cả đạ pa cọt bần là pra nâng phía xa sang giữa cà đạ nâng pre pro nâng sang giữa cà đạ pa cả đạ nâng pra cọt bà chìa nó chứ ba nó nâng à pa cả đạ chơi rìa đầy khơn chứ ba mình nên là chơi rìa đầy khơn bà cọt cứ phép chỉ riết đại bạc cọt cho bác bạn đó vệ vô vụt thị chỉ riêng nội ảnh chẳng mình đây thả tì buôn nâng à tì mũi đôi khả nâng ai đã chẳng bàn thả đôi tì mũi chỉ riết đại khơi bạc cọt bàn đại mơ khơi cho bác khơi cha sọ sâu bạc mình còn khó nói nâng á mục chùa nhờ nâng cứ khơi cho bác chẳng hà thà vệ vô vụt tệ thị chỉ riêng của bác hà thà ba cả đại chỉ riêng của bạn ទី5បដិច្ឆនចរិយភាពចរិយដែលប្រកដីមិនអាចមើលឃើញបានគឺភាពចរិយរបស់នាមធម៌ឬក៏រូបធម៌ផងដែរមើលមិនឃើញទេដូចជាខណកចរិយអញ្ចឹងឬក៏សន្តតចរិយដូចជាខណកចរិយមិញហ្នឹងអញ្ចឹងនាមកណៈមណៈកំពុងឥឡូវហ្នឹងយើងដឹងហើយមានដឹងចាស់ហើយអត់ដឹងទេចិត្តកើតរលត់កើតរលត់គឺចរិយទៅរហូតឃើញទេបដិច្ឆនចរិយអញ្ចឹងយើងអាចដាក់ថាបាកដចរិយនិងបដិច្ឆនចរិយនេះផ្ទុយគ្នាផ្ទុយគ្នាពីរនេះបាកដចរិយចរិយមើលឃើញបដិច្ឆនចរិយចរិយមើលអត់ឃើញ
tái cầm bông tái chưa đi à đôi côn ngà dân mơ khơi côn ngà nó chạy này dân mơ khơi côn ngà chạy ở đây dân khơi tập mình có bên tái chưa đi nó cứ cả tăng vì đại sanh thị máu mày cả đại sanh thị bực hay bị chập đau lột tôi với nó chưa đi nè dân pa cả đại chưa đi tôi là dụ mà pay sam sắp ai lang tới bàn mơ đăng thả chả vậy nghe nè tế bờ bờ đại chân đại chỉ cứ chập đam tăng phi bờ đại sanh thị màu mày và tập phi bờ đại sanh thị màu nó cứ chỉ đi hơi vì vơ lại chập đam vơ từ rồi sla bài sợ vây chạy chỉ đi hiệp cha chỉ đi đại mình miền nam ở đằng bàn bàn đo cả thoi cho vừa thọ dương prapra đôi chữ cài vậy dương với cha đài tại dương mở đắng ấy nè dù dù tới cha tu sao ấy dù dù đằng cha nè thôi đằng tịnh đằng tịnh nè bị chăn bẹt tất cả phong ta cha hay pan đây cả phong ta cha hay tại dương đằng nè sợ vây chạy chạy riết hiệp cha chạy riết đại ở đắng nè ở đằng bán là bọc hàng cáo đôi chia tia sự than tìm xem xén tham ăn dễ để chuẩn lắm mình nè là bỏ prapra chùa này chùa này mình chùa là à môn mình nè sợ bây chạy chạy đến sầm đau đau là bỏ để cha miền nam cũng nọ đang bán là bỏ hàng cáo được tia được làn được ấy nè nè Paramatha thệ chỉ đế ban đó thệ tệ khả nạ là bỏ niệm mà rụp đôi khả nạ cả chỉ đế đài được thệ tệ mới được mà lượng nhá cái này chập đam pi upa tệ máu chập đam thệ tệ nấng nấng đôi đôi khả năng cả chơi điểm mình đã cần đôi khả năng cả chơi điểm mình đó đôi đôi tỷ bảy nè chương khả năng cả chơi điểm ai như vậy tập làm mặt thầy chơi điểm của bạn này đọc bài nhật tệ chơi điểm ban đó phép chơi điểm xem xem cầu một pi khả năng cả chơi điểm ấy cái đó đặt mơ tự đăng sát tế chế nó phản nhạt mà nước chả đầm chơi chả ấy sập vô tầng ở ai cho hai tháp ba cái đại chế đi nó có ba này anh ấy lúc bật thèm mà gần về chả anh tới hay dầm vô từ mơ an khuôn ấy tự khỏi mình vô từ nãy chả mua xuồng không mình đá bọn đá nấy mình mình lồ đấy khó bẩn đá mình đây là thưa ao anh chứ ao anh cho bẩn đá mình đây là không chấm nông chấm nào nè bẩn đá ông lấy thằng among them không chấm nào phụ kề one of them và bẩn đá mình đây là we cause tự ao chỉ cao chỉ say mùi nông bẩn đá chưa rìa xem xây nút bẩn đá mình đây để tra hơn mình đây thà bẩn đá nẹ riêng tàng lái miên tập pi nẹ tê chỉ pro chẳng bẩn đá bị chờ đừng ngọt nè bờ bẩn đá vì bẩn đá loi chơi bẩn đá loi chơi bờ miên lồ nông bẩn đá chưa rìa xem xây nút với vô vụ tệ thị chưa rìa bờ pol đòi với miến bay rứ đọp vì bay rứ đọp chân chân trai ở tim mũi nè chạy tìm mùi nắng vậy tao miền bấy về chả nó vậy tao miền bấy rứa có đọc hay là vậy bay sần bạ thầm mà với nông sầm máy đai cầm nót ở dụ mà rồi chăn ném đai chi ở dụ khay nó rob chập tăng pi cạn móc rồi hốt đó xem sập bay chăn ném buồn khay nè nghe chặt chi bạ thầm mà với sầm máy nó á sầm máy ở dụ mà rồi chăn ném á chẳng nè ở dụ xem chiến nâu bạ thầm mà với lời nè cả nông bắt chụp bòn mà nuôi hạt dứa từ chất sập ram để cho nên bắt tham ở với miền tây mà phải ram cho nên bòn nó cứ chạm bị cạn móc rồi hốt đó mà phải ram nè ngài mình long màn đấy nè ngài chẳng chồ mà chồ mà với vậy nè ngài nè cả đàl à típ tụ tỷ dạ với rứ có mà chồ mà với rob tăng pi ayu sam sập bảy chấm buồn khái nắng
chấp bị năng to từ tiết rồi hốt đòn học sắp bổ mũi chấm bầm bay khai chặt chía tụ từ dạ vậy và chấp bán rọp bị mà phải bám hốt đòn hà sập vô mà phải bổ mũi lang từ chẳng tham ăn đâu không mà châm mà vậy là này nè mà châm nó mà châm chờ anh tiết á mình mà châm tới chứ nâng mà châm cả và sao mai và bớt tâm mà châm sẽ đáng anh nâng phần nâng thì bấy tạ thì dạ với đứa có bạch châm mà vậy vậy trong còi bạch châm nâng đại lưu bạch châm mà vi cha đấy vi cha trong còi bỏ phổ bớt đó nâng bạch châm nâng rồi bí học sắp mùi học sắp mùi cho nên bầm bay khái rồi hốt đó mà rồi nè chặt chia tạ thì dạ vậy và chụp bắn dễ bị hà sấp là hốt đó chặt sấp ram là nâng pa cả đại chia rìa rồi co vây vô vụ tệ thị chia rìa nâng chai chia vậy bảy ha lâu chai chia vây đọc vây đọc nâng chai can mà nô ayu mà rồi và không vung cái chọn vung cái chọn này mà trái ở dụ chặt sập ram bằng quy trái và đã copy pa thái mới đang khó thấu ấy chẳng bằng vô một tiệm tạp bên là ngõ này chui cực này và đã khó khó ngõ này mà này mà thằng quy với khó khó tại thì mỗi môn tệ tệ sạc cả về môn tệ cũng phải là tuần sau tuần chia đôi không thố hai thằng môn tệ bộc cốt là nè và bật thô mòn tệ bộ cố là nghe xâm rạch tệ bằng xâm rạch dư mòn tệ tệ sạc với vây tuần sau ấy rộp chập tăng pi ở dụ mà chân em rồi hốt đó đọc chân em hà thà mòn tệ tệ sạc với bằng là bởi trai ta mà dụ chân hòa ngấy cứ và chập bọn ấy cứ mùi đó năm và mùi khải mùi nó cứ mùi cho năm nâng à đó khát đìa tiệm sạc cạn vầy nâng à đọc đọc nó xuống kết đề chẳng chạp bì vầy tì bì tấm vầy sạp bái ạ rập tăng bây giờ đáp đo một thầy thì nay chưa vậy sờ bài chúng tuồng đôi cặp bài lang co nhé nên chẳng phải chụp bàn đấy cứ ta mà dụ chặt bám về bấm lơ pi bấm môi chân em bấm bờ chân em bấm môi khai từ đó đập bám chân em đã tị bấy văn nã tiệt sạc vậy vây sọt sạt bộ sầm bol ấy tài khuôn ấy nó có sạt cứ chạp pi mà phơi đó xàm anh nó sầm mai đại ayu mà rồi phần dương nít ba chụp bắn chạp pi đập ram ram lang tàu tàu anh ấy thầm đập ram tàu nó ghê cute đấy lỡ nâng nâng đang mà phơi pi chẳng lỡ pi phơi pi tàu lên cute đấy nó hỏi ngàn năng chút đời là bỏ khéo ấy tí buôn bê lẹ tiệm sạc cạn vầy vầy miên cầm lăng sở mai dụ mà rồi chân em cứ bị xam sắp đo xài bần dường lâu thói vầy nâng đã qua chập bán bì mà phê bì chân em đo xam sắp nâng vầy cầm lăng cứ tức trâu mến mà nế nâng ta lơ bì nâng tớ thói sở mai mà rồi chân em đo xài sắp lăng lỡ bằng hình thói cả lăng ta lỡ ta xam sập láng hiện thòi tì prem pành nha tiệt sạc cả vầy vầy miên pành nha rộp tăng bìa dụ xa sập đà hà sập pành nha nếp mên pành nha rương riêng số đó cứ pành nha thân nạ cực thân nạ bì cha rà na tâu chi mà nước nẹ che đắng á nè rồi bị chọc cà riêng màu nâng hay vô tự phơ cà bọc đôi bị chà rồi nà nhìn nâng cư bị sai sập tờ
bên à bây giờ bọn ấy bị xám sắp lang từ hà thà về hiện chặt tung thì mập kịch mập cha na hay nơi là vây nè trâu ấy miền khâu hay trâu miền chui cơ đấy nông vong người chó nâng à đọc về tì bà môi hà nị tiết sạc phầy á vầy bịa khám ai dân thlọc nì dây bịa ta hà nị phầy á đài là đài như vậy á hà nị cũng phải sạp sôn nâng à nâng à on thoi được có sạp sôn nâng à hà nị tự sự cả với vây on thói chập thói nè hà sập chọt tàu nâng thói ai thói ai à bà chị bán đi xem bầm pel bầm mũi khai tàu nâng thói ai nâng càng là thói là dụ tích á nâng đôi nẹp bà đá lắm mà mơ đâu nẹp bà đá là vây đó xàm chiên nó thói á nâng à nâng à bình nó thật tung mà phay chiêng ấy nó bình tìm bẩm pel bập phê ra tiệt sạc với đài cái chập đam cao tịch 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 sao mai bị muốn học sập đòi chặt sập cao tịch tịch vậy tụi mơ mình đang ở bên là lứ ta phải chụp bàn đấy ta sai phạm tự nâng chập đam cao tịch tịch vậy nâng nâng này nâng à nó ngài miền này tiết lâu thì bấm bay ven cả tiết sạc cả với đa riêng cái con làng là ngài này chập làm con làng tệ trẻ chật sập đó phải sập phải chụp bán hà phí tại đó học sập nên hiện con làng tích mơ bà cót á vì hiện trình bà cót á này mấy nó con tích tích mơ ở đằng này để mà nó mơ toàn sâu đằng này. Ta happy tâu đằng cần cho bà mô mu hạ tiết sạc với quay chập đồng về bạn sắp đo cao sập này nè chập đồng click plan đang học sập lần tới click plan này nè vợ à nâng mùi cọt chăm ta rương lôi thế mà ôn à thế ở tập vẽ pan co sang bon co sang hưởng lôi nâng cọt chăm mà ôi riêng thôm chăm thế nâng à tì đắp xạ dần nè tẹt sạc với đi lên tròn cào cầu sập tờ mà rồi nâng á nâng à bà chị bán hồng bần lăng tờ chật pram nâng về tôn này về đôm tờ bà tha nâng à bà tha nâu hạt pram nâu ấy nâng à nâng về còn ba nâng chẳng bà nâng à ngài đang riêng tràn tích bà nà tràn nâng mà đòi kết thà vì ọt bẹp bòn nâng bò ra mặt ấy tràn này bẹ quan ở dụ chỉ vật dân mình chỉ vật bại thế nâng à xua kết thế nâng à nếu không nông bật sốt mỗi lúc áo dân kết mà đón đọc chân em chẳng bằng dân ở sông về và thay dân kết thà ru mà đón mà rồi chân em món nó dũ á à lâu tùm xài mê nế và dân xua thật đọc chân em mà đón dân nông nâng à hay à lâu việc ba ồ mà thôi mà đong men đi nam bơ tham ăn nữa phơ vật mà đi rận mà đọc cho nam pi đong ấy nè plan năng này nó pi thì dân đặt plan nó phèm cho nam đôi vú à plan mà nó tham ăn đâu đấy pi cho nam cả là hả này chết bay rồi à một nữa plan năng nó hả mà phèm pi nó máu tháp hả bay cho nam ao pi cho nam cả là hả toàn chạy hỏng nâng à, của chừng cái dân xa xa kia cái thằng chuyên mà đấy,
chặt ai rồi có phải đủ bị chuẩn về nhá nó chúng ta o thế này nhận em khá o lư cái sao thử bị chuẩn về nhá nó mình đây thả phải nó sạp hơi vì anh mình đâu thế à nó đến nấu đâu tạ ruột trong khối này tê à phải có lo hai nữa nó sạp sạp tổng o à khả này cạm mò rồi nạ nó năng à chẳng dân dân bơ xa lăng vình môn tẹt tẹt sạc với nó dân đâu nắng tiết ọt lờ dân đâu nắng tiết ọt dân nó không có lại muốn tìm môi năng tiền ọt dân á họ ngay nó không đăng tiền ọt hô hải chẳng à hô năng tên nè ngọt bát đấy à con không anh bảo dân nó ngọt bát hơi ăn bên đâu tể họ này à vây sửa bài này tên nào bà đấy à lốt bát hơi nguyên đây là slap bát hơi nâng họ à vây bảnh nha ơ rụp à đánh rụp xa này tên nào hả ô linh ơi chú bắt rồi à nè mình long cái nâu này mình long cái nông này nè nâu pinh đọt nông băng nâng à nè nâu mình long môi mới nè nâng à dương ô hả ô ô ô và nhà tiệt sự cả nè ô ô ô mai ô mình lông cái tàu nước lông cái đó ơ nâng ơ mơ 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 ơ dì ơ vẹt cái đà là chẳng anh đi ơ hỏi hà nị tia sạc cạn ní anh đi nâu thma nâu nè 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 thma chô mà đau tì bà môi à mình lông cái nâu tì buồn nâu tì buồn nâng à thma ní mà đau tì bà môi à thì chưa tam to này nè à hay lời bình năng tới bón châu là tìm phân này cho nên nâng à tìm phân là nè hay nhóm sấy đi lên hành đi hỏi khu học ấy học phèm học muối ấy nè à chẳng mùi pi bay bốn nó sao khu hình hả nâng à nâng à nâng à chẳng chẳng buồn buồn cường nó cho ti bằng buồn mẹ nè nâng à cho ti bằng buồn tao ai nâng à chẳng ngày nâng phần nâng cho ở đây nâng tục khả bát ta chân tục khả phê ya bát ta chân phê ya chân ni sao ca hòn tờ sạc phê phê bà nệ nào sát tăng lai tăng phuông sát bát sức đầy tục từ đai đòi hỏi nâu phây xôm ỏi chia sát bát phây từ đai đòi hỏi nâu xôm ỏi chia sát bát sức đầy sao từ